tygodnie śnienia, że matka moja mi każe, abym ja u dobrodzieja kruszczyniec, twojego taty, prosiła dla niej o konie, bo ją człek jakiś brodaty ściga, straszy, chwyta w dłonie i rzekła to najwyraźniej, jakby przez strachem stryknięta. Jeśli się Sarusia zbłaźni, a prośby tej nie spamięta, to będzie z dziećmi zarżnięta! To rzekła i we mgłę wsiękła. A ja zbudzona, przelękła, myślałam, czy prosić, czy nie. A naprzód wstyd było dziewczynie mówić o snach i o marze. A potem, jak ja się może stać tu na takiej spowiedzi? Myślę, jak tu nas odwiedzi matka, a spojrzy mi w oczy, to mi rumieniec wyskoczy. A ona słowo po słowie wyspowiada, drżąca trwogą i zapewne nic nie powie, ale na mnie spojrzy sroko. Wzrok jak nóż w sercu obróci, zada mi boleści, kroci, zacznie coś gadać o cnocie, z gorsu mi róże wyrzuci, każe włosy pleść inaczej, robotę na dzień naznaczy i będzie patrzała z boku na łzy kręcące się wokół. Biegać nocną dobą, ani się widywać z tobą, co wieczora pod tą brzozą, pod tą czarną altaneczką. I może mnie gdzie wywiozą? Albo z jakimś ziemiochreczką ożenią. To o tych rzeczach gadałam ja sobie w nocy i spałam jakby na mieczach. A budziłam się bez mocy, jak ukraińscy widumi, którzy ciągle widzą trupy. A wstydziłam się też kupy dziadek i ślepej babuni, tu gdzie takie toalety i woskowany parkiet. A ona, co po jaskółkach świegotaniu deszcze w róże, albo się w krześle na kółkach każe wozić po ogrodzie, tu ja, w atłasie, przy róży u boku, ja, panna w modzie, ze złoconym wachlarzykiem, musiałabym, myślę sobie, wozić ją. Jak przy tobie mówić z nią chłopskim językiem, bo ona po polsku nie umie. To bywało w sercu tłumie, przez strachy moje tajemne, przeczucia z gryzoty ciemnej, te sny nazywam marą. Lecz w noc i w godzinę szarą myślę i myślę o domu, pełna niepojętej troski. I do Matki się Boskiej modlę we łzach i nikomu nie mówię, lecz drżę i płaczę. Otóż ja tej Matki Panie może nigdy nie zobaczę. Bo dziś pod samo zaranie śniła mi się gdzieś w pustkowiu. Potem tu, cała w ołowiu i z ołowianej spódnicy, niby z perłowej macicy, z jednej perły była cała, a twarz zwiędła i schorzała. Także koloru ołówka była już jak trup, jak łówka na krzyżu wyrysowana. Tu szła, panie, tu, tą stecką! A ja w tej róży schowana, drżąca jak maleńkie dziecko, co się przestraszy dziada.
odwadze. Zziębła i blada niezmiernie, cierniami cała pokłuta, bijąc się jak słomik w nocy, gdy w klateczce spadnie z druta, chce latać! I nie ma mocy, tylko się trzepoce w klatce. Tak ja, panie, mojej matce, dziwiąca się strzepotana, chowałam się w grzebu skryta. Czerwona włóczka świta w kłębusze. I cóż ty na to?